Ffred Fransis. Yeah, yes. Reit, wel mae gen I neges o lawenydd mawr I chi oedd yn rhy ifanc I fod yn weithredol yn yr ymgylch I sefydlu sianel teledu Gymraeg I chi gafodd eich amddifadu o'r cyfle unigryw yma I frwydro dros y Gymraeg trwy ddamwain eich geni, trwy'r ffaith eich bod chi ddim wedi cael eich geni ar y pryd, o'r diwedd, rwan, mae cyfle wedi dod I chi nawr. Dyma'ch cyfle chi I ymuno yn y frwydr fawr yma. Ac felly, mewn difri, mae dyna werth ni yng Nghymru, ynddo? Ni gyd yn meddwl, un frwydr, a ni wedi ennill chi. Gwyddelod yn meddwl, un frwydr am annibyniaeth am ryddid, dyna I drosodd, ac yn raddol fach. Mae'r bancwyr byd eang a pobl eraill yn cymryd drosodd to. Brwydr parhaus yw'r frwydr am ryddid. Brwydr parhaus yw'r frwydr dros yn gwlad ni. Ac I ni, ac I chi yn y genedlaeth nesaf, a daw y fraint nawr o frwydro'r newydd dros y Gymraeg ar y cyfryngau newydd. Gewyn chi faint o'n chi sydd wedi cael profiad hyd yma. Faint o'n chi yma, enghraifft, oedd yn rhan o'r frwydr dros sefydlu BBX 3. Chi'n cofio'r brwydr fawr o'r torri mewn I swyddfeydd gorfforest archedu ac cymryd y bobl ath I garch. Oedd rhyw rai fan hyn yn rhan o'r ymgyrch dros BBX 3? Na. Falle o'ch chi'n canolbwyntio ar yr ymgyrch dros sefydlu E4+1. Hwna oedd yr ymgyrch o'ch chi'n rhan ohoni, ie? Na, dweud y gwir, doedd ddim ymgyrch I sefydlu sianeli o'r fath yna. Ond mi oedd yna ymgyrch dros sefydlu sianel teledu Gymraeg, rhywbeth unigryw yn y byd. Rhywbeth oedd yn cael ei ystyried, sy'n yn cael ei ystyried, yn un o gongolfeini, yn diwylliant, yr hyn sy'n hasio I ni gyd fel cenedl, yr hyn sydd yn, I raddau gwahanol ac I raddau mwy yn y dyfodol, gobeithio ac yn y gorffennol, dyle fod yn perthyn I ni gyd a dan yn rheolaeth ni gyd. Ond dyn ni mewn sefyllfa newydd bydd y Llywodraeth yn dweud I chi. Dyn nhw'n dweud I chi, dyn ni mewn sefyllfa o cwtogi. Sdim arian I gael da'r wlad yma, da'r wladwriaeth yma, dy Prydain. Sdim arian I gael. Hynny yw, mae'n rhaid I S4C dderbyn cwtogi a torri ar ei gwariant fel pob sefydliad arall. Mae arian ni gyd wedi mynd. Wel, cwestiwn yw, ble mae wedi mynd felly? Ydy wedi diflannu mewn nhw twll yn y llawr? Nadi. Mae'n arian ni wedi mynd I dalu'r bancwyr. Mae'r bancwyr wedi bod yn hap chwarae, wedi wneud colledion mawr, ac yn nawr mae disgwyl I bawb talu I gael nhw mas o'i twll. A mae disgwyl i'r bobl gwanau mewn cymdeithas I dalu. Mae disgwyl i'r tlodion talu, mae disgwyl i'r cleifion talu, mae disgwyl I pobl Cymru talu trwy beryglu yr unig sianel teledu Gymraeg sydd gyda ni. Ni sy'n gorfod talu dros y bancwyr byd eang. A pam? Oherwydd y blackmail. Bydd y bancwyr yn dweud chi, o ie, fydwch chi ddim gadael i'r banciau farw, achos os ydych chi'n gadael i'r banciau farw, bydd eich economi chi I gyd yn mynd yn rhags, bydd popeth yn diflannu. Maen nhw wedi aralleirio slogan Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Rhaid i'r banciau fyw. Nid rhaid i'r iaith fyw, rhaid i'r banciau fyw. Mae'n gwbl hanfodol. Bydd yn neis cael mwy o wariant ar addysg, bydd yn neis cael mwy o ariant ar iechyd, bydd yn neis cael gwariant ar sianel teledu Gymraeg, ond rhaid i'r banciau fyw neu mae popeth yn diflannu. Felly talu am y banciau ydyn ni. Dyw'r arian yma ddim wedi diflannu o gwbl. A mae'r toriad, y Llywodraeth toriad, wedi bod yn gwbl ffyddlon i'w dosbarth nhw. Achos mae mwyafrif y Llywodraeth toriad, mwyafrif aelodau'r cabinet, ble mae I cefndir nhw yn y ddinas, the city, dim ond un dynas sy'n y byd yn ei tyb nhw, sgwrs, sef Llundain. Wedi gwneud ei harian yn Lloyds, wedi gwneud ei harian o ran swiriant, yn tanysgrifio, cymryd risgs I fod, yn gwneud ei harian fel yna. Na, mae'n ateb eitha syml ar gyfer y dyfodol, sef ydych chi'n gwahanu banciau, os y rhai sydd yn hap chwarae, a rhai sy'n gwasanaethu ni ar y stryd fawr. Ond, dyn nhw'n eisiau rhannu hynny, bydd yn golygu bod chi'n gwarantu y rhai sy'n cyflawni gwasanaeth cymunedol,
a byddwch chi'n gadael i'r rhai sy'n hap chwarae fynd yn byst os dyna sy'n digwydd. Ond na, maen nhw eisiau hap chwarae gyda'ch arian chi. Gyda'r arian y cleifion, y tlodion, gyda arian y Cymru Cymraeg. Dyn nhw'n fodlon derbyn hynny. Ac felly mae'r machine PR mawr ma'n dweud, does dim dewis, rhaid i'r banciau fyw. Mae'n rhaid i ni dalu am y banciau, rhaid ni dalu am y dyledion yma trwy y berthyn gwasanaethau trwy gyhoeddus, trwy wasanaethu yn yr achos yma'r hyn sy'n sylfaenol i ni fel Cymru. A mae'n deja vu. Yr hyn mae'r toriad wedi wneud. Mae'n deja vu. Hynny yw, dyna ddigwyddodd yn 1979. Am wedi bod yn waith na sefyllfa yma, dyma ydy'r calonded mawr i chi, ni wedi bod mewn sefyllfa waith. Diwedd 1979, dwi'n cofio'n fyw Rhagfyr 31, 1979. Dwi'n cofio rhaglen Gwilym Owen ar y radio. Mae rhai bethau sydd ddim yn newid. Ac mae'n cofio rhaglen Gwilym Owen ar y radio ac yn dweud ar ddiwedd y ddegawd yma, dwi'n siŵr mae'r bobl mwyaf siomedig yng Nghymru gyfan yw'r bobl sydd wedi bod yn brwydro mor galed dros sianel teledu Cymraeg. Oherwydd, ar ôl etholiad 1979, pan etholwyd Llywodraeth Doriedd yn San Steffan, iddyn nhw addo yn ei manifesto bod na sianel teledu Gymraeg i fod, mi wnaeth nhw cefnu ar ei hyddewyd nhw. Mi wnaeth nhw cefnu ar yr hyddewyd. Oedd dim byd i fod. Ond fe gododd pobl Cymru. Fe gododd nhw gyda'i gilydd. Chwiliodd Cymdeithas yr Iaith i rhan trwy herio'r drefn, trwy weithredu tor cyfraith, a crisialodd Gwynfor y gwrthryfel trwy rhoi i fywyd. Fel oedd yn gweld fod hyn yn gwbl allweddol i fywyd y gendl trwy roi i fywyd ar y lein, a byddai fe ddim wedi llwyddo mewn vacuum, ond fe lwyddodd o, oherwydd y gweithredu, ac oherwydd fod pobl fel Peter, wedi trefnu bod miloedd o bobl yng Nghymru yn gwrthod talu i tres dyledu, yn gwrthod rhoi sêl bendith ar frad o'r fath yma. Y mynnu sefyll dros Gymru, mae'r galwad nawr wedi dod eto. Mae braint ar y genedlaeth newydd i gymryd rhan mewn brwydr o'r fath yma. Deja vu. Mae rhai bethau sydd ddim wedi newid. Chi'n gwybod pwy oedd penderbandiad y toriad yng Nghymru ar y pryd? Gŵr yr enw Nicholas Edwards. Ac yn ôl cofnodion cabinet, mae'n debyg oedd o'n rhybuddio y Llywodraeth Geidwadol yn Llundain. Maggie Thatcher oedd yn rhybuddio nhw. Oedd yn dweud, mi fydd na derfysg yng Nghymru. Bydd pobl yn sefyll fel un gŵr yng Nghymru. Os ydych chi'n mynd ymlaen, os ydych chi ddim yn anrydeddu yr hyn sydd wedi digwydd. Dyn ni wedi addo bod sianel teledu Gymraeg i ddod. Chi'n gwybod beth, dwi'n yn siŵr ai Buddhist oedd o, ond mae'n y reincarnation. Mae wedi dod yn ôl. Nick born again. Yr un Nicholas, mae wedi dod yma, penbandit y toriad yng Nghymru, mae o wedi addo. Cyn yr etholiad, mae sianel dyledu Gymraeg, S4C, yn ddiogel. Yn dwylo'r toriad, Nick born again. Mae yma, mae wedi mynd mewn cylch. Yn ei beth dwi ddim wedi deall, yw mae holl pwynt a thrawiaeth yr aileni yw eich bod chi yn cael eich geni fel creadigaeth newydd, wahanol a well. Nid fel hen dori eto. Mae wedi camddeall y syniad yn gyfan gwbl felly. Felly mae Nick born again, mae yma eto. Mae yma eto i ddweud bod popeth yn ddiogel yn dwylo'r toriad. A dyn ni'n gweld bod y ddim. Dyn ni'n gweld bod y toriad wedi yn brydychu ni unwaith eto trwy torri yr addewid. Nawr, dwi ddim yn siŵr sut mae hyn wedi digwydd. Dwi'n mae'r hyn sydd wedi digwydd yw bod y toriad yn Llundain yn hollol amwybodus o sefyllfa yng Nghymru. Os unrhyw un mewn difri yn credu bod Jeremy Hunt, sef gweinidog yn y Llywodraeth yn Llundain sydd â chyfrifoldeb dros S4C, erioed wedi gweld unrhyw raglen yn S4C? Ydy o'n debyg fod o wedi ymweld â Chymru mwy nag unwaith neu ddwy yn ei fywyd? Ydy o'n gwybod unrhyw beth am y diwylliant Cymraeg? Ac eto hwn oedd o fewn 6 wythnos o amser ar ôl yr etholiad, o fewn yr adolygiad o wariant cyhoeddus i fod i benderfynu ar yn dyfodol ni fel cenedl a dyfodol yn sianel genedlaethol. Nid o'i fyny wrth fynd ymlaen. Penderfynu cael gwared y sianel. Na, mhosib. Cwtogi. Na.
be nawn ni, cael gwared awdurdod S4C. Wedyn ni, a wedyn dod i gyda'r BBX. Mae Peter yma yn o'r blaenllaw gyda clwb sydd dal yn uwch gyngrair Cenedlaethol Cymru mewn pêl-droed. Dyw Hill ddim gyda llaw. Ni orffen y tymor dwytho yn uwch na Charfyrddin, wrth gwrs. Ond ar y cae pêl-droed, mae gan cefnogwyr, mae gyda nhw slogan sy'n addas iawn i'r toriad ar y pryd, os ddim syniad be nhw'n wneud. Beth yw'r chant? Petai e ddim yn Saesneg, fyddwn ni'n cael pawb yn y stafell yma. Petai yn dechrau chantio. You don't know what you're doing. Dyna di'r chant i'r referee, ynddo? A dyna sy'n digwydd. Do'n nhw ddim yn gwybod beth nhw'n neud. Do'n nhw'n neud ei fyny wrth ddod ymlaen. A felly, mi fedrwch chi maddau anwybodaeth o bosibl iddyn nhw. Fedrwch chi ddim maddau'r anwybodaeth i'r BBX yng Nghymru. Nhw'n gwybod yn union beth nhw'n neud. Trwy cydweithio gyda'r Llywodraeth yn San Steffan. Trwy penderfynu, nawn ni cymryd drosodd S4C, mi oedd y BBX dan fygythiad mawr ei hunain. Ac mewn termau cymharol, maen nhw wedi cael getaway cymharol rwydd. Maen nhw wedi cael rhewi y trwydded teledu. Nid rhyw toriad o 40% i gychwyn, fel sy'n mynd i fod yn achos S4C. Ac mwyn wneud hynny, oedd rhaid nhw wneud unrhyw beth dros y Llywodraeth. Cymryd drosodd S4C. Cymryd o drosodd rwan, fi gewch chi'n raddol gael gwared ono fo wedyn. Ac mi oedd penaethiad y BBX yng Nghymru yn gwybod yn union be nhw'n wneud. Ond yn gwybod yn union bod yn golygu bod S4C yn mynd i golli cyllid nes dod yn anhyfiw. Ond yn gwybod yn union be nhw'n wneud. Bod S4C yn colli annibyniaeth. Ond yn gwybod yn union be nhw'n wneud. O 2015 ymlaen, mi fydd yn rhaid i S4C cystadlu gyda popeth arall tu fewn i ymbarel y BBX am gyllid. Colli annibyniaeth, colli momentum fel sianel, dim sicrwydd o gwbl. Ond nhw'n gwybod yn union be nhw'n wneud. Maen nhw'n gofyn i ni i adfer hen boster y 60au, bwrdd BBX, Bwrdd Bredychu Cymru. Ond nhw'n gofyn i ni wneud hyn mewn gwirionedd. A dyna pam. Dyn ni'n galw ar pobl Cymru i ddeud na i'r system yma. Dweud na trwy casglu enwau, trwy ddod i gyfarfodydd, trwy ddanfon i mewn at y gwleidyddion, ond hefyd trwy gwrthod talu'r dreth dyledu at S4C, hyd nes at y Llywodraeth sy'n cynnal y BBX, hyd nes bod gyda ni sicrwydd o annibyniaeth i sianel dyledu Gymraeg i S4C a chyllid digonol. Hyd nes bod hynny'n digwydd, dyn ni'n galw ar bawb. A mae nifer fan hyn sy'n rhy ifanc i fod yn bechnogion o bosibl trwydded teledu. Cerwch adre a newch bywyd eich rhieni yn uffern, nes bod nhw'n cytuno i wrthod talu'r dreth dyledu. Mae yna ffurflenni yn y cefn. Y cwbl sydd rhaid i chi wneud yw i arwyddo ac i roi gwybod i'r awdurdod priodol pan fydd eich trwydded yn dod i ben na fyddwch chi ddim yn adnewyddu'r trwydded oni bai daw datganiad yn rhoi sicrwydd am annibyniaeth a chyllid digonol ac felly dyfodol teg i S4C. Mae'n bryd i ni ddeud na wrth y drefn yn gyfyn gwbl. A mae hwn yn rhywbeth, mae'n rhywbeth gwbl sylfaenol. Achos mae'n mynd yn un ôl at y 70au, cyfnod cyn S4C. Ac yn olaf, bydd ni yn licio jyst mynd â chi nôl at y cyfnod yna. Yn y cyfnod yna, dyna pam wnaeth ni ymgyrchu dros sianel dyledu Gymraeg. Dros un sianel dyledu, lle fydda hawl gyda'r Gymraeg, lle fydda rhyddid gyda ni fel bobl. Nôl na 70au, mi oedd na raglenni Cymraeg a tyledu annibynnol yng Nghymru ac ar y BBX. Pryd bynnag oedd unrhyw beth pwysig yn digwydd, oedd dolyg neu rhyw priodas frenhinol neu rhywbeth fel yna, bydde rhaglenni Cymraeg naill ai'n cael ei diddymu'n llwyr, neu cael ei danfon i cael ei darlledu am hanner nos. Bydde dim unrhyw flaenoriaeth. A'r frwydr ar y nillwyd oedd cael sianel dyledu Gymraeg y byddai blaenoriaeth. Bydde blaenoriaeth i'r Gymraeg ar yr oriau brig, a rwan sianel gyflawn Gymraeg. Nawr, digwydd bod, oedd pawb yn disgwyl trwy'r 70au mewn y sector cyhoeddus y bydde sianel dyledu Gymraeg.
Fe ddwedodd y toriad yn ei manifesto yn 79, mae yn y sector annibynnol, y sector masnachol oedd y sianel i fod, a pobl yn amheus o'r syniad, ond mor excited o bod i'n mynd i gael sianel, fel nes i gadael hwnna trwodd, a nes nhw roi'r sicrwydd, y sicrwydd mewn statid. Dyna di'r statid sydd o flaen y Senedd ar hyn o bryd, sef y mesur cyrff cyhoeddus. Ac yn ôl y mesur yna, bydd hawl gan unrhyw weinidog y goron yn Llundain naill ai i diddymu S4C yn gyfan gwbl, neu gwerthu off i ryw gwmni preifat falle fydd yn methu, mae'r hawl gyda nhw i wneud yna. Trwy statid heb unrhyw drafodaeth yng Nghymru o gwbl. Mae'r toriad wedi dechrau ffindio eu traed. Maen nhw wedi dechrau mynd yn hy. Maen nhw'n hyderus. Maen nhw'n herio ni. Y cwestiwn yw, ydyn ni yr un mor hy ac yn hyderus yw herio nhw ac i wneud y safiad dros S4C. Yn y cyfnod yna yn y 70au, mi oedd y rhaglenni Cymraeg ar bob math o oriau, dim sicrwydd, dim gwasanaeth cyflawn o gwbl, ond oedd brwydr gyda ni. O'n i'n brwydr dros nod. Nawr, yr hyn dyn ni'n neud yw ceisio peidio colli'r hyn sydd gyda ni. Chi'n gwybod be? Mae ni'n wir yn bob maes arall hefyd. Yn ôl yn y 60au, 70au, brwydr dros deddiaeth. Brwydr dros mynnu bod swyddfa post, bod BT a pobl eraill yn gwneud defnydd swyddogol o'r iaith Gymraeg. O cyfnod Thatcher ymlaen, holl wasanaeth yma yn cael ei preifateiddio, colli tir, maes ar ôl maes ar ôl maes. Yn cymunedau Cymraeg, oedd y mewnlifiad yn dechrau yn y 60au, 70au. Dech gweld perygl i ddyfodol yn cymunedau Cymraeg. Beth oedd y congolfeini? Wel, petai ni wedi mynd ati, byddwn ni'n dweud, byddwn ni'n licio cael marchnad tai leol. Yn ytrach fel bod pobl leol yn cael y cyfle. Dyna yw'r cyfle rwan. Dyna oedd yn digwydd pryd hynny. Oedd ambell estate agent Nith y Rog yn rhoi arwydd for sale i fyny pan oedd y tourists yn cyrraedd i trio gwerthu tipyn o tai haf. Ond drwan, colli tir. Llawer iawn o'n tai ddim i dod yn cael ei hysbysebu'n lleol, yn hysbysebu ar y we ledled gwledydd Prydain. A petai yna un peth i gynnal yn cymunedau Cymraeg bychan, yr hyn fyddwn ni'n neud trefnu yw bod yna ffocws naturiol wedi cynoli ar y dyfodol, yn gobeith ar y dyfodol, ysgol yn ein cymunedau pentrefol. Colli tir eto ydyn ni. Ar bob ffrynt yn y frwydr dros Gymru a'i dyfodol, da ni'n colli tir. Ond does dim unrhyw ymysodiad arno ni wedi bod mor blatant ar ymysodiad yma ar S4C. Doedd neb yn credu y gallai fe ddigwydd. A fel wedodd Angharad, yr hyn maen nhw'n neud yw ceisio cymylu'r mater, fel bod pobl ddim yn gweld yr hyn sy'n digwydd. Na, dyn ni'n coeddi bod y fygythiad yn un real. Dyn ni'n mynd ac o golli hyn, nawn ni'n colli'n hyder fel genedl, a feith popeth arall hefyd. Galwad ar bawb felly i wneud y safiad. I wneud y safiad, i ddweud na, gan i drafod sut i ddweud na, ond i gael cymaint a phobl a phosib i wrthod talu'r tres teledu, arwyddo i henwa'r y rhestr na fydd nhw ddim yn adnewyddu i trwydded teledu. BSC, hwn yw'r stori olaf i gyd. BSC 2-3 mis yn ôl yn Burkina Faso yng Ngorllewin Affrica. Hynny yw, da ni'n ymwneud y crefftwyr yn y manna yna, ond oedd yn prosiect, mae'n falch bod Tom gyda ni, prosiect gyda Cymorth Crisnogol hefyd. Mae prosiect ar ymyl y Sahara, lle mae'n cymunedau o bobl sy'n gweld yr anialwch yn dod yn nes bob dydd, yn difa y tir amaethyddol. A mae'n prosiect i ceisio creu tir trwy ddulliau dyfeisgar newydd, creu dyfodol gwell i'r tir, gwella'r tir a'r cynnyrch, fel bod y bobl yn gallu bwydo ei hunain, yn lle bod newyn yn rhemp. A fe eithon ni yna, a fi eithon ni, gan bod ni wedi partnera, a diolch yn fawr i wedi saith am roi sylw i'r prosiect hefyd, bod ni wedi partnera gyda cymunedau ac ysgolion ac eglwysi yma yng Nghymru hefyd. Fe eithon ni yna gyda banner y Ddraig Goch, y banner yma. Ac o'n nhw'n syllu ar y fanner yn dweud, beth yw ystyr y fanner yma? A gwrs, rhaid mi jyst wneud rhywbeth lan wrth feddwl. A wedys i wrth nhw. Chi'n gweld y pawen na? Mae'r pawen na yn pwyntio at Sahara na fonsei pa.
peidiwch dod yn nes. Ddech chi wedi dod mor bellach hyn, so chi'n dod ddim bellach i gymryd drosodd yn tir ni, yn cymunedau ni. Dyna pam mae'r ddraig o'ch blaen chi yma heddiw. Heb esbydreg, o golli bobeth sydd gyda ni, mi fydd na anialwch diwylliannol yma yng Nghymru. Dyn ni'n dweud, gyda'r ddraig, dim pellach. Dyn ni'n dweud na, gwrthodwch talu'r tres dyledu.